ole mata upule ai le ya sei tuatupe ai lawa fionga le fisili pa o mail kapeneta famulmuli ya mata upule ai fees fa upopo ile tato Malaevaalele ya lewa tele lava fina ngalo walangalanga ya ai mai se fo yo le ole polenga voile o malole atunu ufa pe wa o se la valus fulta la ola o tele si tanga ole a afia ai fo ai mai se ole la a mata tuls fulua tau sanga anga ilung ya la o fionga pol po o mai le amta upui kapeneta famon le sosa talano ano i kapeneta ono le wa o tala ifa ai le faia le fasalunga no i tato malo tele lopo le Samoa e weisle wala to amataina na faala wilol tau o te le se la tum ta fa yo na tau no fai o le tau sa tau o no mai Samoa Port Authority e tala no le tunu al mele o tala no Samoa Airways ai le se la tum tau pun tau o me mo na fi fa sa nei ina ua ami nei le pulenga le Port Authority e o mai Faamalamalamaga le kapeneta le awala na fai ai na fai fo ia na fea na approve na fea ma le ai inga na leina ma fo na fai mol fa mo le tina e no tato Malaevaalele o nei le so na va tuelta penanga le tato e Port Authority management malato fa manino inai waleva na pasier terminei le fainga malo fo nei waleva na pasier me fainga malo le na umanei e foi sa matu ye ono fa mo ina ia tilo le mtanga lenga o Malaevaalele ile atina e ina o Malaevaalele le vai tulanga masani o fa le inga ona metotino e matulanga o tapenanga monisi me mo fa le ia tiri mo le mana ai o le Faamalamalamaga o le tatou tax le ia nei le feo ia tangata e ono lima tax na wale vale ta te tongi al temi nei ono lima pa wala le me fole na Faamamalu le la tatou o Faamamalu nei ile so mo matina sul lima tala se fulu lima tala e na mawa to ai la i tax fole la ia valus fu tala ono lima le ia i temi nei ma sul lima tala valus fu tala tax ya ole si se lautala ole se lautala ole levi ole me al fa le ingo tato awala lau papa le alu i lungo valele aero bridge ono mai tau ato si sila le vas pacificato na sa moa mafiti ono ye aero bridge tato fata itai ono le fainga o tato Malaevaalele ia upstandard ato vaini tonga ni we tu valu Cook Island no umana na fiti am Samoa ole iai e tulanga ia ole se lauta la le va ole levy ele o se tax i lunga o fe malanga inga le tunu o umana ave le tulanga o le popo inga le malo ile Port Authority ina ia va aile le tato facility mo le Malaevaalele o tatau na fatulanga le upgrading o faleolo whangali mauta asau ilei mamau atu nei le tele o whawhitauli wa tupu mai isa vai ina ua tapuni whemalanga inga o le mawhaina wheo aini Vaalele isa vai o le masina o mati e toia mata in tue where lei Vaalele isa vai ao malpo whatonu ina fo ina i whaamoli uma maota ma sau whaamoli mwhangari ono le tūlanga ua leila loi fo misala po sa vali le lua se la wafe le tupe al mtanga luenga o le soifua malo loina awa ini emergency sava e tau haia le Lady Samoa tele lea por Samoa Express e lua se furu fitu wafe lo na tau i le malanga maina al tasi pe lua ma ai afa pe lele le Vaalele i so se taimi o le po ala e ola mo li mota ma sa e na le tolu wafe le tjara e mere ma
ia ma tu nga mela nei taimi o fa fosei fa vela fa fosei e mana mi ai le nga fa tau lima ina ele Malaevaalele o le tūlanga lea mai o nei sa Faamalamalama o i ai ma Malamalama ma manino ia langa leo tu mai fa atasi o sau fa atasi le levi sau fa atasi ma le tax ona fa mai la ia mai le ono suli ma le se lau vatsput sau fa tonu ina i nei pulenga Malaevaalele o mai tala noa le tato media atou ia salo o mai le press release le airport authority Faamalamalama ia sa o fautuaina foi o tato watunu e mana mi ala malama o mi wa se fulu tau sanga o file consultation si tanga nei o tato o le vave na ngalo pe fa pe ni tupe tongi ia o e vave na ngalo pe fa pe tupe tufa e vave na man tupe tupe tongi ia al Faamalamalamaga na le tunu na o se fulu lima tala le tax fole fa popo le mawai le varu su tala mai lona su lima le tatou te iai a le levi lava ia na uto si fia o le Malaevaalele le o te faa totonga ni me fa tauva tau se la mon tupu miliona le tatou lo na fai Malaevaalele tauan tatou on sai i o mai ai atu la tala fa taitai fa su tala sa tonu Samoa fa su tala le fafo e tongi lungo lau tike le tax le na tax ai mo tatou malo ia Faamalamalamaga na